Aqdui-aq, Jarlif tiqdeuv gui nae nar-aq kar beu. Gawrlawrsaer sanqbof deuvma yawhuiq 3 yawzaq 18 nae 25. Dawq-eu uqdzan-anr daef taf-euq yawshuif jeq iqnan aqdui aqzir-eu laer yawshuif parlar-anr nga siq-a lawq. Teumirnae tsaqler nga. Yawshuif deuq-anr nae yawoer tiqkawv lof-aer daef taf-eu cawqcawq-eu gharduq, miqzaq deuq-or, yawqha-euq khaqdzerzaq uvlanr-euq uqmov daef-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf khaqdzerzaq pyeuf-eu, nawmaf-aer khaqdzerzaq pyeuf-eu mirnae, khoerlof-aer daef-eu tsaq mae. Khaqdzerzaq deuq-or, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awq. Yaeqbawq saerlu-aer taqghae. Zaqdeuq-or, nawmaf Kalizaq pyeuf-eu lof-aer, yawqha-euq aqma aqda aerdawq-anr yawqjawr navluf narhaq geuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, khoerlof-aer mr gar Miqyaer nuima tsaq-euq mae. Aqda aqma deuq-or, yawqha-euq zaqdeuq nuima paerni taqjanr. Khoerlof-aer janrnaeq nar, yawqjeq navluf lafkhoer aqyawfmaf nuima baq-ir taef-a. Zaqkhav deuq-or, yawqjeq navluf lafkhoer yawqha-euq bawleq aerdawq narhaq-awq. Bawleq aerdawq, bawleq deuq nae bi jaceuq-eu laer, bawleq mawrgar taef-aer dawqghov ghov-eu jeq maqbi pyeufni, Sanqpaq Yeqsur-anr yawzeu baw-euq mirnae, nuima lafkhoer keuvni dawqghov ghov-eu jeq bipyeuf-awq. Aqgeu jeq mr-eu maqkaq, tsawrhaqzaq gharduq mr-eu lof-aer maqngeurni, Sanqpaq Yeqsur gharduq mr-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq. Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-euq tsawrhaq deuq gharduq laeqhmq taq-euq lafsawq-anr nawmaf za taef-a laer nuima lafkhoer noeqtaq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf gar mrnaeq luf-eu bawleq marmarni ghae-eu ghaq-aq, Kali mae. Maqmuiq-eu jeq mr-eu tsawrhaq-aq, yawqha nae kharmr-eu lof-aer kaeqnaeq kavnaeq gar yadaq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr myavpyawq huiqjir maqtser ni yarkhaq dar-euq mae. Iqnan nar lor-e, uqshawr dovtav nae guidzeur-eu uqdzan jeq laer dovtav daef taf-eu yawshuif lor-e, หน้าที่ทางสังคมของชีวิตใหม่ laer nga. Taiq paw nar, aqduimaf daefjeq daefkawv, Kalizaq geuflar dzeur-awr nae yawshuif shuif laer daefjeq daefkawv aqjox yaghae nga laer, heulof-aer ngaeqnaeq mawf nya lof-aer. Uqduq tanqnymr heu yiflar nya, huiqlar nya, muiqlar nya nar, yawsanr jir nae ardanq bae nga lawr. Yawsanr jir yawpyav sar ghae nar, yawsanr jir lafkhoer caedzaq-eu jeq, myavbir dov-eu jeq taef jav nar, uqduq tanqnymr lar nae khawf ni yawpyav yawsar-aer myavbir dov-eu jeq taef jav mae lor-e. Aqteumirnae, iqnan aqduimaf-euq uqduq tanqnymr tiq hmq yiflar nyani, aqduimaf-euq nuijan, aqduimaf yawsanr jir zifdan ni khoer dawqpae yawzif khoer mae aqyaer huiq-eu jeq pyeuf lor-e. Heulof maqghae taf nar yawpyav yawsar-aer ngeur-eu maqsiq, jawr-eu maqsiq, ir-eu maqsiq, aqduimaf jawrgar jir ni ghawqmya ghaq heulof-aer khawf jawr mae lor-e. Teumirnae hawq ghoe taq coer mae laf. Aqduimaf heulof-aer deuq-anr bae nuijan jav coer hawq ghoe taq coer maqngeur nar uqduq tanqnymr heulof-aer nar huiqlar nya mae laf. Aernar maqhuiqlar nya heulof taef ghae nar. Teumirnae yawsanr jir-eu dawqpae, โรงเรียน paw maqaer, สังคม maqaer, pu maqaer, aqduimaf maeqsawq lawmeuq maqaer, aqjox janrnaeq yiflar nya nga laer aernar, aqduimaf-euq yawsanr jir lafkhoer jeqhu yiflar-awr nae, yawsanr jir lafkhoer muiq-eu baqda mirnae, uqduq siq mr khawf ni muiqlar nya, pu khawf muiqlar nya, aqduimaf-euq maeqsawq meuq khawf ni muiqlar nya, aqduimaf mirkhanq khawf ni muiqlar nya, aqcawq gharduq yawshaef bya nya lor-e. Nar teumirnae aryaer huiq-eu aqduimaf uqduq aqduimaf yawsanr jir lafkhoer muiqlar ni aqjox yaghae nga aernar, aqduimaf Miqyaer-anr bae ghoe-eu jeq yabi jav. Miqyaer jan-anr, Miqyaer nae aqduimaf-anr bae bisheuqghae-eu yawsanr jir khoer yabi pyeuf nga lor-e. Teu lafkhoer Gawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 18-aer nae 25 lafkhoer boftaq, 18 lafkhoer aqjox boftaq nga aernar, yaqmiqyaq pyeuf-eu deuq yawqha khaqdzer-anr bae aqjox-aer nga, narhaq jeq lor-e. Heu-aq, tsaq duidui-eu Miqyaer lafkhoer tsaq-eu duidui-eu jeq tiqjeq pyeuf mae laer nga. Yawqha khaqdzer-aq aerdawq narhaq-eu, yawqha khaqdzer-anr bae yawzeu baw-eu jeq khoer yabi jav nga lor-e. Aqduimaf tsawrhaqzaq nyiq ghaq smr ghaq laer jawr-eu taf nar, ผู้นำ yabi jawr nga jeq. Nyiq ghaq-anr nae smr ghaq laer le taf nar, aqgeu ghaq yuif geuf le, aqgeu ghaq sheuqghae ghaq le laer yabi jawr nga. Yawjeq majeq ja ngae nymr tsov tsov-ir nar, saqlaq nyiq ghaq smr ghaq laer uiq-ir nae maqbawq dzaq ni, uqdzan nawr nyaef de laer tiq ghaq-anr maqtaq ni ir-eu taf nar lor-e, caedzaq jeq dovlar-eu, hawzeu khawf ni yawf-aer jeq saqlaq ghawqmyani jawr nar lor-e. Tiq ghaq taef jawr mq-eu mae, tiq ghaq khoerghaq-awr narhaq paq ghae khoerghaq-awq saqlaq mir lor, heughaq-awr narhaq paq ghae heughaq-awq saqlaq mirnae. Nar teumirnae garkawv ghawqmya jav maqnga laf, nymr tsov-ir tsov-aer saqlaq ghawqmyani geuf geuf-eu maqtsov saq nya ni arlawr. Nar saqlaq tiq ghaq taef jawr-eu maqngeur nar, saqlaq maqjawr-eu deuq nar par tsov saq nya siq-eu. Aqjeq mirnga aernar, yawzeu baw mirnae, ngar-awq saqlaq maqngeur mir-aer, ngeur-eu jeq ngar, ngeur-eu jeq ngar maernmr laer aer tsov tsaq nya siq. Nar saqlaq taef uiq-ir taq nar, nawr-awq saqlaq ngar-awq saqlaq lor-e. Hawqnyoer janr khawf ni, hawqnyoer janr nya ghawqmyani uiq-ir nar, saqdeuf maqtav nar, awqni byawqsar ni yadzaq mae heu nyiq jeq lor-e. Nar yawkhav maqsiq nya maqngeur nar, saqlaq tiq ghaq taef jawr nae mr nar khawf ni, hawqnyoer-awr kuir kuir-aer yadzaq. Aryaer huiq-eu jeq aermawf-eu khoer nar, ghawqmyani jawr khawf yawmuiq mae. Aerkhawf ni aqgeu ghaq aqyuif geur nae sheuqghae-eu laer yabi jawr nga. Aqgeu jeq janr khawf ni, uqduq tanqnymr lafkhoer maqaer, yawsanr jir lafkhoer maqaer, nawr tiqjawr nav gar mr-eu maqaer, bawdoer bae khawf ni 11 ghaq bae arlawr tiqpaw de. Aerkhawf ni 11 ghaq bae gar หัวหน้าทีม tiq ghaq jawr-a khoer lor-e. Aqjeq laer kur-a, taeqlaer saqpar aqcawq-anr maqdur le tiq hmq lanr dzanq naeq-aer ghaq-anr bae. Nar aqyawf irdov nar khawf ni aqyawf nae par-eu ghaq bae ya lanr dzanq naeq lor-e. Nar khoerghaq aerdawq ya narhaq. Aryaer huiq-eu jeq keuvlar ngae, khoerghaq nae aerdawq ya narhaq. Maqngeur nar nawr bae ngar bae bae nar, maqpyeuf ler nya lor-e. Tsoftor bae khawf ni aqyuif tiq ghaq jawr nga, nymr pov heughaq bi bae-eu de laer maqaer nya nae ngar-awq bae mawf nawr-awq bae mawf-eu beu lor-e. Bae-anr nar tsawrmyanr dovlar mirnae. Teumirnae aqyuif yabi jawr nga. Ngamaf kov saqlaq deuq uiqler khawf ni aqyuif yabi jawr lor-e. Paqta yabi jawr-a. Heughaq nar pyur paw haw, heughaq nar sanqbof bof paw haw, heughaq nar tsafgaq tsawrgaq-eu paw haw, lof-aer khawf ni yabi taq. Iqnan yawsanr jir lafkhoer khawf ni heulof-aer yabi jav nga. Aqyuif yabi jawr nga. Nar tser lafkhoer boftaq gar haw ngae tiqjawr nar, aqli deuq nar, khaqdzer-aq nar yawsanr jir-euq uqduq pyeuf-eu lor-e. Yawsanr jir-euq sheuqghae ghaq aqyuif pyeuf-eu baqda mirnae, iqnan aqduimaf yaqmiqzaq pyeuf-eu deuq maqaer, zaq pyeuf-eu deuq maqaer, yawqha khaqdzer-anr bae ya narhaq nga. Arsaq saq-aer ngae, nawr arcar ngar armar laer ngaeq nar, arsaq saq-aer ngae khaqdzer-aq ghaq arcar paw ir nar, nawr khawf ni arcar paw ya ir nga. Nawq nuima maqsar-eu khawf, nawr yawqha khaqdzer-anr bae narhaq-eu jeq khoer yabi jav nga. Yaqmiqzaq maqmeuq jawr yamawf, khaqdzer-aq taiq meuq ir mawf nar, nawr nyaf nyiq-a lof nawq naeq-aer noeq lof geuf nar, tiq ghaq nar maqmeuq yajawr-aer nga, tiq ghaq nar taiq meuq oe nga. Arsaq saq-aer ngar khoerghaq khaqdzer-aq yawshuif yurpar ghaq yaqmiqzaq yawshuif sheuq par nae heulof pyeuf nga. Maqngeur-a. Aerkhawf ni narhaq nar, khaqdzer-aq nae aer-euq sheuqghae ghaq nae aqyuif ghaq nae aer gar narhaq taf nar jir ni, tiqkawv lof-aer daefdzaq nya, tiqkawv lof-aer pyeufler nya lor-e. Ghawqmya pov aqduimaf-euq yawsanr jir lafkhoer aqjeq mirnae caedzaq jeq jav nga aernar, nawr-euq yawhuiq geufmawf, ngar-euq yawhuiq geufmawf, nuikhanr lawr, ngar beujeq yawhuiq maqgeuf-a le laer noeq mae lor-e. Aerkhawf ni dawqja ja nar nawq nae aer gar taer yageuf, khoer mae lor-e yawhuiq geufmawf. Ngaq nae aer-eu lof-aer maqngeur maqgeuf nar maqir maqjanr maqmr-eu, heulof ghae nuinoeq aqduimaf ur-eu taf nar, heu mae, nuikhanr jav-eu, yawqha sheuqghae ghaq aqyuif geufmawf. Aqmirnae khaqdzer-aq, nawmaf aqbur pyeuf-eu deuq jir ni nawq khaqdzer-anr bae hawghoe maqtaq coer nar, maqya mr dzaq-aer nga lor-e. Nawq khaqdzer-anr bae purnam geuf ni ngaq-anr sheuqghae ghaq bi geuf ni ma laer maqnawr maqtaq coer-eu taf nar, maqya mr dzaq-aer nga. Aerkhawf ni nawr tiq ghaq povmawr nae heughaq ngaq-anr sheuqghae nya nga laer yawmuiq nga laer yawmuiq jeq sharnoeq nga laer noeq nae, heulof-aer nae danqdzaq-ir-eu taf nar, aqyawf nae aer-eu jeq-anr bae ya narhaq nga. Aerkhawf ni ngar aer heu nar dawqtawvluf maqmuiq-eu jeq jir ni narhaq laer aer maqngeur lor-e. Dzawq tiqkawv lof yapir dawr-ir ma, yamar gaq-ir ma, heulof-aer nar, aqduimaf maqya nar-a. Aerkhawf ni tiqpov nav heulof-aer garkawv maqle keuvni yawtir garkawv tiqjeq law nav aqjox khawf geuf nya-eu jeq khawf ni, yawqha nuikhanr geufmawf-eu baqda mirnae, yawsanr jir lafkhoer pyavlar-eu jeq jav-a. Ngamir yawqha aqjeq-anr bae yawzeu baw-eu, aqjeq mirnae aernar, yaqyo aqli deuq-aq yawzeu baw-eu gar loq-a jeq lor-e. Yaqmiq aqbur deuq nga laer-aq, aqjox-aer nga aernar, ghoer gaq-eu jeq loq-a jeq, nuima sardawv naeq-eu jeq, uicuiv garkawv yawtir-anr bae ghovshaw naeq nya-eu jeq, aqbur deuq nar heulof-aer gar ya ler nga. Tiqjawr nar garkawv jav nar, dawqja ja mawf-eu aqbur deuq nar lor-e, janaeq mawf-a, jabyaq mawf-a, aqcawq-anr bae nuima bi sarlar gharduq. Aerkhawf ni yaqyo aqli nar, tiqjawr nar garkawv dovlar nar, aqjox janr nae kaer kaq-aer paq nga laer jacawq lor-e. Teumirnae maqdur ler nga nir saq-aer. Yaqyo aqli deuq-aq garkawv dov-ar nar aqjox janr nae kaer kaq-aer paq nga laer, heujeq sharnoeq-a. Nawr aqjeq laer ngaeq khoer maqsaq mr ka-aer khawf ni aqjox janr nae ngaq-euq garkawv heu pyeufler nya paq nga laer heu hmq aryaer huiq-a lor-e, ngaq-anr dur nar-aer ma. Aerkhawf ni yaqmiq aqbur nar tiqpov nav pavhaq kaer gar maqnoeq keuv-a lor-e. Yawqha nuima dawq ngaeqshawq-eu, dawq tsaf naeq mawf khoerghaq ngaq heulof ngaeq heulof ngaeq laer heulof ya ngaeqdov taf nar, aqyawfmaf khoer nuima sarlar baqda mirnae. Teumirnae tiqghaq tirghaq khawf ni maqdur ler nga lor-e. Nar, yaqyo aqli-aq yawzeu baw-eu geufmawf. Yaqmiq aqbur nga laer-aq, ghoer gaq-eu jeq, heulof-aer nuima khoer bi anr mawf-a. Khoernar, bawqdawq aqma nae ja-ar sanr-aer, khaqdzer-eu yaqmiq aqnyiq ghaq yarngae le of le gar haqmr tiq mawr puq le-euq. Khaqdzer-aq ghaq haqmr bae guv mirnae byaerdzae nae caev jeq lor-e. Yaqmiq-aq taer bi dawf yaf jeq lor. Yaqmiq-aq taer bi dawf yaf nar dawq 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 nar yaqmiq-aq nae haqmr-aer mawr tsawv saef-aer pir-eu le-a jeq. Pir-eu keuvle taf nar aqjox-aer naeq nga aernar, nawq nae tsawv saef laer taq-aer naeq de laer ngaq nae pir-eu le-a laer naeq lawq laer aer-a mae lor-e. Aqjeq mir nga aernar, aqyawf beu daq ga nga khoer, ngaq yaqmiq-aq byaerdzae-eu le-awr ngaq miq-aq nae pir-eu le-a aermawr aqgar par daefdov-ir khoer-awr bawja. Aqgeu deuq bae par myavpyawq bar ciqtaq-eu teumirnae, ngaq nae daesaef ma heu-a laer, ngaq nae pir-eu le ma laer aermawf-eu baqda mirnae. Aerkhawf ni heu nar garkawv heu maqmuiq nga laer maqmuiq-eu. Pyeuflar-eu jeq garkawv ghaq tov taq janr yaqyo aqli deuq jir caev nar nyiq ghaq lof yawmuiq caev-a. Tiq ghaq taer byaerdzae nae taq caev. Nar, aerkhawf ni ngar aernaeq mawf-eu jeq nar beu yaqyo aqli nar nuikhanr tov-aer teulof-aer geufmawf nga. Aqcawq nae bi taqhuiq-eu yawzeu bi baw-eu jeq tov-aer yamawf nga. Nar heulof-aer yamawf nar jir ni aqduimaf jir ni geur paq-aer yawdaef yadaef nga lor-e. Khoernae, yaqmiq-aq tiq ghaq aer jir lor, or ngar saqnmr ghaq-eu teu lawr, tiq khof-anr bae-eu ghoeq siq laer ghaq dov nya laer ja jir lor-e. Aqjox arnav saq maqsiq ngar jir maqsiq nya. Aernar yawqha jir yagaq nar te laer laer nawr tov-aer tsawrhaq laer-euq aqjox janr nae saqnmr teu myav ghaq nya laer nya laer-a. Haer, khoernae khof nawr, jeq lawr, yaqteq tser nyiq mawr beusaef nae khof lawr laer aernar, ngeur mae ngeur laer paq-aer jir lor-e. Ghaq nya mae ghaq nya mae aer janr nya mae lor-e. Aqjeq mirnae aernar khoer jir nae aqyawf-anr bae jaceuq naeq-eu baqda mirnae, yaqyo aqli ghaq yaqteq tser nyiq mawr maqbeu saef haw paq lawr. Aerkhawf ni yaqmiq ghaq nae, nawr yaqteq tser nyiq mawr beu saef nae khoer khof ngaq nae janrdov maqlawr aernar, maeqtsoeq ghawqmya kanr aernar, or ngeur mae ngeur mae laer aqpaq aer jeq lor-e. Aqjeq mirnae aernar aqyawf jir ni khanqsaer khoer ya baqda mirnae lawr heulof ngae. Teumirnae aqduimaf yawdaef daef ngae jir ni yawzeu baw naeq-eu jeq yasiq nya nga. Tiqghaq nav aqcawq par oe nar yawqha yaqmiq-anr bae par daeq haw laer, yawqha jir-anr bae par daeq haw laer daeq-eu jeq lor-e. Bawqdawq aqma lof maqngeur lawr. Bawqdawq aqma mirnae nan ngaeq mae-awr yawqha jir-a duq. Aerkhawf ni nar ghoer gaq-eu pyeuflar dzeur-eu jeq narhaq-eu deuq khawf ni guiqlanq za lor-e. Ngamaf-eu cawq deuq khawf laf yawr shaer-a. Or paqtanr nya tov-aer ghae tov daef nya nga laer lawr, tov-aer ghae tov daef ka le nga. Aerkhawf ni tiqghaq nav aqcawq-eu maeqshi par daeq mawf-eu nyiq ghaq taer jawr nar yawkhav maqcae peuq-a siq lor-e. Aqcawq par oe nar tsawrkaq jawrle nga laer noeqnoeq-eu cae ghae maqsiq lawr, tsawrkaq bigeuv laer. Tov-aer puq le nar yawr guv-awr nya lor-e. Yawr guv lar nya aqduimaf jir tsawrkaq maqgeu yawkawr mar ghofler-awq-a yawnyaf taer bi cae nar lof-aer nar lawr. Nar iqnan aqduimaf yaqmiq aqdeuq jir ni yawqha jir-anr daeq daeq-aer aqcawq-anr bae daeq haw laer tov maqya bi ghae nga. Nawr heulof daeq daeq-aer-euq nawq-aq jir aqdaq gani nawr heulof ngaeq taf nar, nawmaf cawq ghofler dzeur maqngeur nar aqcawq ghofler dzeur taf nar, aqjeq-a bi taev, bi taev haqjir-a bi taev aryamq keuvlar saw nga lor-e. Nar teumirnae aqcawq jawr ngae mae maqjawr ngae mae, ngeur dzaeq aqcawq maeqshi yawqha jir-anr bae jasheuq-eu jeq lawr, yawqha jir-aq yawmuiq jeq khoer yaja dovle nga. Maqngeur nar or ngaq jir aqdoer mae teu-aq ircuf tiqjawr maqjuif ya laer ngaeq dzeur nar, nawq-aq jir-aq nae dawq ngaeq khoer-aq, ghaq-anr mae laf, ghaq-anr mae-aq, ghaq maqanr pyeuf-ir saw lor-e. Or yawnya mae, yawmuiq mae, yawheu mae, aqgeu jeq-aq yawnya nga laer ngaqsaq nyaef yawnya mae, hocaf tanr yawnya mae lor-e, nymr tsov yawnya mae, heulof-aer garkawv mae, aqduimaf jir ni tiqghaq tirghaq ya jaceuq-eu ghaq yabi nae ghoer-eu gaq lafkhoer nae yabi jav nga. Aqmeq. Yaqmiqzaq jir ni yawqha dzer-aq nae aerdawq-anr bae narhaq narhaq-aer tiqjeq-awr nar, laeq-eu jeq maqngeur-eu taf nar, yawqha dzer-aq nae noeq-eu jeq teunav nar maqtsaq-eu khawf, nuima taqnyir-awr nae yawqha dzer-aq nae aerdawq-anr bae ya narhaq nga. Ghoer gaq jeq bijav lar nya-eu gharduq lor-e. Tiqpov nar, aqduimaf nae hawmawr-eu jeq teu tiqghaq nae haw-eu tiqkawv lof maqdur ler-eu baqda mirnae, ghovshaw nya-eu jeq, hageuf-eu jeq yabi jav nga lor-e. Khoer nae myavnuiv myavbaef deuq, myavnuiv myavbaef ngaq ghaq lor-e, yama-anr bae bi sawv haw-aq jeq aqjox-aer nya laer. Tiqghaq nar dawqmiq sawv, tiqghaq nar aqkuir sawv, tiqghaq nar mawrdo sawv, tiqghaq nar aqyawf-euq juir bae sawv, nar bi ngaeq-a jeq, aqjeq bae sawv-eu nawmaf laer lor-e. Nar tiqghaq tiqjeq ngaeq nga lor-e. Aqkuir sawv deuq nar or arbif lof-eu teu huiq mya laer ngaeq nga. Nar dawqmiq sawv deuq nar or caqhmq lof-aer aqjox ghae maqsiq-a lor-e. Heulof-aer nya laer ngaeq nga. Nar juir sawv deuq nar jurgaf ni ghanrceuvni mya laer ngaeq nga lor-e. Nar tiqghaq nar nar aqjeq nar maerbanq sawv deuq nar arlawr lof-aer aqjox ghae maqsiq mya. Nar tiqghaq nae ngaeq-eu, yawqha nar ngaeq-eu tsaq mae-a. Aqyawf nae ngaeq aqyawf tsaq mae khoer-a lor-e. Aqyawf nae ngaeq aqyawf nae mawr-euq tsaq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae tiqpov nav nawr hawngae nawq nae noeq-eu nawr tsaq ma, aqyawf nae noeq aqyawf tsaq ma laer jav-eu baqda mirnae, narhaq-eu jeq, ghovshaw nya-eu jeq, hageuf-eu jeq, yabi jav nga. Nuima taqnyir-eu jeq heulof maqghae taf nar, ghoer gaq-eu jeq lawr yawsanr jir lafkhoer heulof maqjav lar nya. Nar yaqyo aqli pyeuf-eu deuq jir ni yawhuiq 19 lafkhoer boftaq-euq, yaqyo aqli pyeuf-eu deuq jir ni yawqha yaqmiqzaq-anr bae yawmuiq muiq-aer gaq jeq, yawmuiq muiq-aer gaq. Hawr nae aqyawf-euq nuima-anr bae taq lavcawv naeq jeq. Yawqha yaqmiqzaq-anr bae yawmuiq muiq-aer yagaq-awr, aqyawf-euq nuima maqya lavcawv naeq. Yawqha yaqmiqzaq-anr yawmuiq muiq-aer gaq-awr nuima maq lavcawv naeq khoer nga laer-a, aqgeu jeq nga. Tiv, yawqha yawf maqjawr-eu lor-e. Nuima yawqha yawf maqya jawr nga. Nawr nuima yawqha yawf jawr-awr, yawqha yawf-anr bae noeqkeuv, yawqha yawf sheuqmawf-eu nuima heulof-aer anr-eu taf nar, nawq-euq yaqmiqzaq-anr gaq nuima khoer nawr maqanr-a. Hawr nae nawr-eu yaqmiqzaq nuima cawvni nawr jan-eu mae lor-e. Nawr heulof ghae-eu taf nar, aqmir ngar-aq, maerpyawq yawlawq ma tsaqler ma laer nyiq ghaq sheuqnya smr ghaq sheuqnya ma laer taqnoeq lor-e. Khoer aryaer huiq-eu maqnga. Nawr tsaqler mir maqnga. Aerkhawf ni tiqpov nav aqduimaf aqjeq-a yawdoer mirnae lor-e, aqduimaf maqmuiq-eu mirnae, aqduimaf nuima maqmuiq-eu mirnae, aqduimaf heulof-aer nuima nga. Teumirnae iqnan aqduimaf heulof maqya bi nga. Aqduimaf nuima, yawqha miqya nuima maqbi lavcawv gharduq nar maqya nawr-eu cav-a. Nawmaf aqbur deuq lawr, nawq haqdzer-aq nae nawq-anr bae nuima lavcawv dzaeqdzaeq khoer aqgeu jeq garkawv nya. Nawr sharnoeq aqgeu jeq garkawv nawq-anr bae nuima narlar dzaeqdzaeq nya. Ngar sharnoeq-a. Yawqha yawf jawr-eu, nawr-eu cav-aer lor-e. Yawqha yawf-anr bae ngaeqshawq-eu, yawqha yawf jawrmawf nuima heulof-aer anr-eu nar, aqduimaf nuima nar dzaeqdzaeq lar-eu jeq pyeuf-eu paq. Nyiq jeq tiqjeq nar, yapir yamar dzaq lor-e, saeqbyav, ยาเสพติด garkawv-anr bae tafler-awr nae ghae. Ghawqmya ghaq irkanr bae jawr taq nae yar maqmr ni lawr. Yawqha yaqmiqzaq nae pov ghaq, saqsaq pov ghaq, yawqha zaq nae pov ghaq, heulof-aer par dzaqdzaq jawr lor-e. Nar nawr heulof ghae taf nar sharnoeq-awr saer, aqduimaf khaqdzer-aq, yawqha yaqmiqzaq nae yawzeu baw paq-aer ghae-eu tsawrhaq mya laf laer lor-e. Tiqghaq lawr nar, ติดพนัน paiq daq-eu lor-e, pawqyawf-eu ma laejae-eu. Gar teu teunav shaqshaq-aer, pyur teunav shaqshaq-aer pov khawf ni, paiq daq ngae daq dzae jir nya. Tiqghaq lawr nar maeqtsoeq-awq maqgheur dm peuq-a jeq lawr. Saeqnawv maqgheur nawq peuq, hawq khawf yawkuir kuir maqdzaq peuq. Aerkhawf ni paiq daq keuvlar nar, awrlor, taevtir lor-eq, pawpaeq pawkar-awq. Maqngeur nar paiq caev-eu aqjeq jeq-awr yawr siqnya lor-eq, cav muiq par geuf-ir nga. Hawq dzaq keuv nar aqcawq yawkuir kuir-aer dzaq nar maqmar taev toeq-eu, maqngeur nar maqkuir taev dzaq. Aqma, saqjir-awq maqgheur dzaq peuq, paiq daq keuv nar, yawqha jav pyur dawqtawvluf yur nae par muiqdzae nar, heulof-aer nar, yawqha miqyaq dzaq-eu dzaeq-ar mae-aq. Nawq-eu miqyaq nuima cawv mae-aq lof-aer nar bawrja. Tiqkawv lof-aer laejae nae povtaq-euq, tiqghaq nae taev lavdzae jir nar, nuima cawv mae lor-e. Yaqmiqzaq nae lavdzae khawf nuima cawv, khaqdzer-aq nae lavdzae khawf ni gardanr maqtsoeq gar lavcawv taf nar, nuima cawv mae lor-e. Hawr nae, mrdzaq khawf dawr gar maqcawba naeq-eu, yaqmiqzaq taev bimr yawqha nar maqmr ni irkanr jawr maeqtsoeq dmdmr-eu, tsawqkawq taev jeq lawr, caerkanr kavjur kavjur taev can nar, dawqdae taev-eu lar can nar, heu khawf ni nawq-eu yaqmiqzaq-anr bae gaq mae laf. Nawq-eu zaqmiqzaq-anr bae nuima lavcawv-eu jeq pyeuf mae laf? Aqduimaf heulof-aer yasar noeq nga lor. Mir iqnan aqduimaf li pyeuf nga laer-aq, aqbur-euq gar khawfni yashawr mrnaeq nga, irkanr-euq gar khawfni yamr naeq nga, zaq khawfni yacu naeq nga lor. Hawr aqdui tiqpov nav aqduimaf aqli deuq gar mrle nar, or ngar mr daef-aer nae ghofle ma laer, heu-aq dawqtawv zaqmiqzaq gar mae, maeqtsoeq laeq ciq-eu, hmqmaq jov-eu, hawqnyoer janr-eu, yaq cu-eu, aqcoer yoe-eu, aqcoer puq jov, dawqtawv aqbur-euq gar mae laer tov janrnaeq taf nar, aqbur deuq-anr bae gaq nuima khoer anr mae laf? Maqanr-a lor-e. Aqbur deuq nuima nar mae-aq, nuima nar mae lor-e. Aqteumirnae ngar khawfni, ngaq zaqmiqzaq gar par mr laer ghae mirnae ghawqmya jeq lor-e. Tiqpov nav maeqtsoeq khawfni ya laeq siq, yawqha maeqtsoeq lor, ya maeqtsoeq, hmqmaq yajov, kawqnawm yalar nae, ghawqmya jeq irkanr tiqpov nav yapyawr ya nae, aqduimaf mrnya paq ghae jeq aqduimaf jir ni yacawq mrnaeq mae lor-e. Or ngar yaqyo aqli ngaq heu ngaq gar maqngeur laer aqduimaf heulof tae janr-eu taf nar, yawsanr jir lafkhoer ghoer gaq-eu jeq, tiq ghaq tirghaq cawba-eu jeq, daef taf-eu jeq, khoer maqdov lar nya. Tiq ghaq taef bi saq nar lor-e. Teumirnae yawqha zaqmiqzaq-anr bae ghawqshaq gaq-eu jeq khoer yabi jav. Nar tiq ghaq nav aqkaq deuq nar, maqngaeq saf-eu mirnae lor, maqngaeq sar-eu mirnae, maqaer coer-eu mirnae, yawqha dzer-anr bae maqngaeq ler laer khawfni jawr-a siq daef. Yawqha taef mrsaef le nae lor-e. Aerkhawfni nymr yaq nmr mqpar ngeur mae. Yawqha dzer-aq mr nar har ngeur jeq bafnaeq nya-eu aer mae lor-e. Heu mr-eu mr-eu laer bafnaeq nya. Nar teumirnae haw haw-eu aqduimaf jir tiq ghaq tirghaq cawba. Aqjeq mirnae aernar, heu aqjeq lafkhoer boftaq, aqjeq aqpyeuf deuq yawqha zaqmiqzaq-anr yawpaq-aer gaq-awr nae, yawqha zaqmiqzaq nuima taqbi cawv laer nga lor-e. Heu nar iqnan aqduimaf Kalizaq deuq heulof-aer daefpaq ghae jeq pyeuf mae laer aernaeq jeq pyeuf laer. 20 lafkhoer aqjox boftaq nga aernar, zaqdeuq jir ni yawqha aqma aqda aerdawq yawqjeq navluf narhaq-awq jeq. Aqjeq mirnae aernar, heu-aq Miqyaer noeqtsaq nuiq-anr shir-eu jeq pyeuf mae. Hawr nae aqda pyeuf-eu deuq jir ni yawqha zaq-anr bae nuima taqlav paer nae, nuima taqlav cawv nae, aqjeq mirnae aernar, nawr heulof janrnaeq taf nar, nawq-eu zaq ghaq byaef byaef lar bawr-a jeq lor-e. Heu nar tser lafkhoer lof boftaq, aqda zaq pyeuf-eu deuq yawqha aqma aqda aerdawq yawqjeq navluf yawmuiq muiq-aer narhaq-awq. Lawr, yawqha aqma aqda nae aerdawq-anr bae taqleur le. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq khoertav heu lafkhoer-aq, aqduimaf aqma aqda lof-aer aqduimaf-anr ghovshaw nya-awr nae, aqduimaf aqma aqda lof-aer aqduimaf-anr yawmuiq jeq bifnaeq mawf-eu khoer-aq, yawqghaq yawq laer maqpar jawr mae lor-e. Aqduimaf aqma aqda maqngeur nar, yawqha zaq-anr bae bi yufdaef ni, yawqha aqma aqda nuima lof-aer tiq ghaq maqanr ba. Ngaq-euq zaq maqyuf daef-a siq, tiqhaeq bi yuf mawf nya siq laer ghae nuima khoer lor-e. Aqma aqda pyeuf-eu deuq-aq zaq hawq dzaqdaev nar laqkhaq caer-a. Yawqha zaq yufdaef nar laqkhaq caer-a lor-e. Aerkhawf ni, aqduimaf yawqdeuq yawf nar, yawqha aqma yawqha-euq zaq lof-aer gaq lof-aer gaqnya mae laf, aqcawq zaq-anr bae gaq-eu nmr gaq-eu paq lor-e. Aerkhawf ni aqma aqda nuigaq lof-aer maqkeuv nya. Ngar heulof noeq ma lawr. Aqcawq zaq-anr jir ngaq-anr bi haw-aer nar ngaq-anr jir maqhaw nya nya. Aqjeq mirnae nar, nirsaq-aer khawf aqjox ghae maqsiq, aqjox yuf-eu maqsiq, aqjox dzaq maqsiq, ngar maqghovshaw nya mirnae. Aerkhawf ni yawqha zaq nar aqjox dzaq-a, aqjox yabi yuf-a, parlawm yapan naeq-a laf, miqdzaq yapan laf, yapi tae-a laf, harngeur jeq yawmuiq-aer sarsawr nae heulof-aer cu cu-aer yalaejae naeq-eu baqda mirnae. Teumirnae nuima sardawv-awr yawmuiq muiq-aer cu nae bi huiqlar-eu mirnae. Iqnan aqduimaf zaqdeuq aerkhawf ni huiqlar taf nar uicuiv huiq-ar nar jeq-a. Aqma aqda aerdawq narhaq mae-aq, narhaq mae-aq, maqnarhaq mawf-a lor-e. Hawq dzaqlar-eu le-eu nar maqdzaq, arbof dzawler-eu gur-eu aernar maqdzawler, caerma-aer lar. Hawq dzaq nar mar-iq laer mae lor-e. Paerlawrler-anr mar-iq, teu mar-iq, nymr nae nae mar-iq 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 laer ngaeq-ar yamq nga jeq teu yamq nar lawr. Nar aqli aqjir ni aqyawf aryuif tov ngaeq mir aqyawf jir ngaeq nya taq nae-eu, ardanq bae dawq ngaeqcawq lar khoer-a mar-iq laer ngaeq taef mae lor-e. Aqyawfmaf tov ngaeq dzaw taq mirnae. Teumirnae, yaq teu ngeur dzaeq par huiqlar, waerlur pyeuflar tsawrkhav khav nar nar ngeur dzaeq, aqda aqma nae aerdawq-anr bae yawkhav maqnarhaq mawf ni par pyeuf-ir-a siq. Yawqha cawq-anr bae taer gaq-awr yawqha cawq nae cantae cantae. Arnae yawqha yawqha nae noeq-eu jeq muiqdzaeq ma, ngaqma aqda nae noeq navmaqtser laer noeq noeq-aer arsaq saq-aer ngae tiq ghaq lawr nar, aqma aqda nae aer-eu dawq-anr maqnarhaq-eu mirnae canlaeq-eu, canbyov-eu, cankaq-eu tsawrhaq khawf ni jawr-a. Nar nyiq shawr paeq ba aqyawf sharnoeq lar mae, or ghawqcawv cawv-aer lawr mya laer, ngaqma ngaqda aer dawq narhaq lawnmr ghaq nya laer heulof noeq-eu tsawrhaq khawf jawr mae lor-e. Yaq tiq ghaq lawr nar, yawtiv tiv paqtmq dzaw ngae nae, martaqyawm dzaw ngae nae, aqda-awr aqma-awr laer ngar lafbui sanqbof maqdzaw laer, maqdzaw mawf nya, uqduq nmr maqle nya laer ngaeqnaeq nar, aqda aqma deuq jir tiq ghaq lawr nar, ngaq yaq maqdzaw mawf nya jer, uqduq nmr maqle nya jer-aer maqbi dzaw ler-eu khawf jawr nar, bi dzaw mawf gar nae zaqdeuq khawf ni maqdzaw mirnae maqghae nya-aer bi naq-eu khawf jawr laer heulof ghae nar, nyiq shawr paeq ba aqyawfmaf cawqdeuq pyur pov-or, ngaq cawq arbof dzawrjir nae tanqbaq ter le pyur pov, bala tiqsiq ngaq muir tiqsae nyiq sae laer gha nar yawqha nga laer tiqnan smq yar bav mr mr can nae khoer nae noeq lar mae lor-e. Or laer, ngar jir ni khoer nae aqyawf nae dzaw lawq ma laer, teughaq jir ngaq nar ganr dzaeq maqngeur law ya khoer nae-a laer, ngar jir aqyawf navmaqtser nya law ma laer. Aerkhawf ni ngar maqdzaw mirnae, nymr pov-aq, aqcawq nar lawqliq tae-aer can-a, ngar aqnymr dziq-aer can-a laer lor-e. Khoer sanr mirtsaq noeqdov lar ngae tiqjawr-aq, ghawqcawv cawv-aer nya laer noeqlar-eu khawf ni jawr mae lor-e. Nar teumirnae iqnan aqduimaf zaq pyeuf-eu deuq, yawqha ma aqda aerdawq narhaq, yawqha ma aerdawq-anr bae yawzeu baw lafkhoer yawdaef yadaef nga. Aqdzer-aq yaqmiq-anr gaq, yaqmiq-aq aqdzer-aq aerdawq narhaq, zaqdeuq khawf aqma aqda aerdawq narhaq laer heulof ghae taf nar, yawshuir jir lafkhoer dzawgeuf-eu jeq, huiqlar manrlar-eu jeq, tsaqler dzoerler-eu jeq, aqcawq gharduq guiqlanq pyeuf nyani aqcawq hawmawr ngae, yawshuir jir-eu ghaq yawmuiq ngar, Miqyaer jawr-eu yawshuir jir ngar, huiqlar manrlar ngar, guiqlanq keuvle ngar laer heulof ghae uqduq tiq-anr bipyeuf laf mae ma. Aqduimaf yawshuir jir heulof ghae mir-a nymr. Ngaq nae ngaeq lof ghae mir-a. Ghae mir-a. Maqghae nya laer noeq nar aqjox janr nae bi ghae lar paq nya-aer sharnoeq-eu lor-e. Heulof-aer guiqlanq ya mir-a laer noeq nar-awq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awr nae ngeur dzaeq yawmuiq jeq mr davle-awr heulof ghae taf nar, Miqyaer guiqlanq aqdui yawsanr jir lafkhoer tiqbyan ni keuvle taef lor-e. Nar yaqkhav geuf taq-euq deuq jir ni yawqha-euq bawleq aerdawq-anr bae yawmuiq paq-aer narhaq jeq aqnyir deuq. Nawq bawleq nae nar aer-eu jeq yawmuiq paq-aer narhaq nae mrcaw jeq. Aqyawf-euq maeqshi taef-euq ngaq bawleq hawmawr nga laer mr-eu jeq taqbi pyeuf jeq. Aerkhawf ni aqyawf jawr maqjawr khawf ni yawqha nuima keuv lafkhoer mr-eu mawf-eu nuima, Miqyaer-eu lafkhoer yawzeu bawbaw-aer Miqyaer guvguv-aer mr-eu nuima khoer pyeuf jeq lor-e. Heu-aq ngaq bawleq Miqyaer maqjan aqjeq janr laer, aqyawf jawr nar yawmuiq janr, maqjawr nar aqjeq janr aqjeq janr nga nav nga laer heulof maqya noeq nga lor-e. Aqmyanmyan bawleq jawr nar yaqhoe tiqtanr tser yaef bor paqsawq-anr nymr pov-aq maqbaf-ir coer nya laer, tser bor nar ghaq ngaq bawleq maqjawr gar aqjeq janr laer heulof maqya noeq nga lor-e. Yawbawleq jawr maqjawr khawf ni, nawq bawleq aqjeq mr laer nga laer heulof-aer noeqtsov taq nae khoer ya mr nga. Iqnan aqduimaf garja mr-eu lawrbawq tseuv kavfae pyav-aer maqaer, nawq paeq aqyar tseuv lof-aer tseuv, nawq paeq aqyar pyav lof-aer pyav lor-e. Nawq aqcawq yar-aer nar ngawqkhaeq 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 ngawqkhaeq, yawqha yar-aer nar tiqsiq tiqsiq pyav nar, Miqyaer haw haw jawrluf mae lor-e. Nawr aqjox janr nga laer, nawq paeq aqyar jir ngawqkhaeq-aer lor-e, nawr aqcawq yar ngawqkhaeq-aer nar, ok ma. Nawq paeq aqyar yawmuiq muiq-aer tseuv nar, aqcawq yar khawf ni yawmuiq muiq-aer ya tseuv. Maqmr nar maqmr-ir, mr-ir nar yawmuiq muiq-aer ya janr nga lor-e. Teumirnae aqduimaf ngar nymr ymr tsov maqaer lor-e, ngaq yawqha ymr lof-aer noeqnoeq-eu sharnoeq sharnoeq-eu lof tsov ma. Ymr tsov teu ngeur dzaeq aqjox khawf janr nya lawr, smr teu armyav kanq dawv nya yawqha nav mirnae. Nar aqcawq maqmawr mir ngar aqjox janr ma-aer aqcawq tser kanq dawv nar oeq kanq taef-eu dawv ma laer yawqha bimuiq lar laer heulof noeq nar, yawqha nuima maqsar lor-e. Heu nar jaqmyawf myawf maershuir shuir jeq pyeuf-a. Teumirnae iqnan tser lafkhoer aqduimaf boftaq sar, nawr-aq heu-aq Kalizaq mir-aer maq Kalizaq mir-aer maqkeuv-a. Nawr Kalizaq mirnae, aqduimaf Kalizaq pyeuf-eu baqda mirnae, aqduimaf Miqyaer-anr bae tiqnan Miqyaer nae yarhaq dar-eu jeq jav-eu baqda mirnae, iqnan aqduimaf yawmuiq jeq yamr-a lor-e. Aqcawq yamr aqcawq gar mr ngae yawqha mrmyanq lof-aer heulof mr lawr. Nawr heulof mr-eu taf nar, nawq-eu mawrdo taef muiq-eu, nawq-eu khawf yawr muiq-a, aqcawq-anr taef muiq-eu maqngeur, nawq-eu bawleq gharduq muiq-eu maqngeur, nawq-eu mawrdo khawf yawr muiq-a. Bawleq khawf ni nawq nae mr-eu gar haw haw jawr mae lor-e. Nawr huiqlar manrlar khawf ni aqcawq navmaqtser kawr jeq. Tser lafkhoer boftaq-euq, myanq yawtir tir-aer gar nawr yawshuif yawdawr dawr laer mrnya taf nar, myanq yawhuiq huiq-aer gar khawf nawr yawshuif shuif yawdawr dawr laer mrnya mae jeq. Nawr myanq uicuiv taef-aer khawf yawshuif yawdawr dawr mr-eu taf nar, Miqyaer aer-eu, myanq yawhuiq gar yawhuiq nawq-anr bae bimr ma laer Miqyaer tov-aer mae lor-e. Hawmya nga aqjeq mirnae gar yawhuiq maqmr nya nga aernar, maqshuif maqdawr mirnae gar yawhuiq maqmr nya. Laqmir iqnan aqduimaf yawtir tir nga-aer taqnoeq, taqnoeq teq lor-e, taqnoeq nyir, aqduimaf yawmuiq muiq-aer yawqjeq navluf mr-awq. Aerkhawf ni tsawrhaq yaq nar ghawqmya pov aqduimaf gar mr-eu aqcawq bimawr-eu gharduq taef mr-a lor-e. Aqcawq bimawr-eu gharduq taef tov geuf mawf-a. Heugar davlar davlar mae, heugar davlar davlar ngaeq nar aqcawq mya mawr mirnae lor-e, yawmuiq nga laer heulof noeq. Heu taef aryaer huiqdzaeq maqnga. Maeq-eu khawf ni aryaer huiq mae lor-e, saqlaq maeq-eu jir ni. Aerkhawf ni nawmaf maqmawr lar gar mr-eu jeq, saqlaq maqlar keuv minav nae, aqcawq maqlar keuv minav nae, yapyawr yalar, nartaf jeq sawrlar, lawr hawr nar jovlar, maqngeur nar, Mirnan nan lof-aer saqlaq deuq uiqler ngae, hmqmaq jov hawqnyoer janr nar-anr paw jawr-eu deuq heu mae lor-eq. Aryaer huiq heu mae. Miqyaer khawf ni nawmaf aqduimaf-anr bae hawluf-eu aqjox mr nga laer lor-eq. Miqyaer guiqlanq khoergar lafkhoer nae bifnaeq-eu mae. Iqnan aqduimaf heu-aq tiq ghaq maqmawr-eu beu aqjeq janr-anr ngir lor-eq, aqjox aqkuir nae nawq-anr ngir laer noeq nar, iqnan aqduimaf Miqyaer guiqlanq aqdui ghaq lafkhoer maqkeuvle nya. Aqcawq maqmawr-eu khawf Miqyaer mawr mae laer aqduimaf siqnya. Aqduimaf Kalizaq deuq nar, yawqjawr navluf 24 navlef aqduimaf mr-eu shar-eu jeq Miqyaer hawluf mawrluf mae laer noeq-eu baqda mirnae, aqduimaf nuima keuv keuv-aer Miqyaer-anr bae mrnaeq-eu lof-aer aqduimaf heulof ghae-awr heulof mr-eu taf nar, Miqyaer guiqlanq aqduimaf lafkhoer keuvle mae lor-eq. Ngamir aqduimaf yaqkhav geuf maqaer, garja mr-eu maqaer, yawqha bawle-eu gharduq yawmuiq muiq laer nawr mr lor-eq. Nawr mr nae nuima maqsar nya, maqmr mawf nya, nuima paer nya laer noeq nar khawf ni, maqmr ni oedov nae yawqgar yawmr-ir lor-eq. Nawr nuima sar lafkhoer. Aerkhawf ni ngar nuima paer paer heulof mr ma laer noeq taf nar, nawr guiqlanq maqya lor-eq. Aqgar mirnae nan พิมพ์ริพาย jir ni kawq-awr bae le-anr nae aqyawf nartawr-eu diq-anr bae saqpar laer lor-eq. Aqbur tiq ghaq aer-eu aqjeq mirnae nawr-eu gar lar anr-eu laer aernar, aqyawf aqjox-aer nga aernar, aqyawf-euq bawle-eu บริษัท miqdzaq nae keuqpuiv nae lar anr-eu jeq. Aqyawf-euq bawle-eu บริษัท miqdzaq keuqpuiv mir lar anr-eu jeq lor-eq. Aqjeq mirnae keuqpuiv laer aernar, aqyawf nae aryaer ka-eu kasaef jir-aq jeq. Kasaef jir nar bawle aqyawf daeqlar jeq, nawr aryaer ka-euq maqka nya nga laer tov kasaef jir nga laer, nyiq sawr paeq pov tiqpov par ka siq laer, nymr pov ka nae shir nar nawr jir arbawr shir lof shir caw laer daeq-a jeq yawf le. Nar aqyawf nyiq pov tiqpov par ka laer ngae khoer nuima par paer mirnae, naqmaq zeur laf-aer nae-euq aqyawf บริษัท khoer ประมาณ nyiq lai byan jer lor-eq tsov taq. Naqmaq saev dzawq-awr nae maerbar taef daef aqbur taef de. Naqmaq saer nae keuq-aer keuqpuiv jir jeq aqyawf. Nar khoermirnae binyaef-aer nae kawq-awr bae lar anr-eu laer aer jawr aqyawf nuima paer mirnae. Nar nawr sharnoeq-eu, nawq bawle teu teunav nav-aer paer lar paq-ir aqyawf yur teu บริษัท-aer keuqpuiv paq-aer tsaq mae laf teu laer aernar tsaq mae laer aer-a lor-eq. Aqyawf-anr tov daeqlar mir-euq keuqpuiv tsaq mae jeq. Aqyawf heulof-aer marmar nar iqnan aqduimaf Kalizaq deuq nar heulof-aer nuima khoer maqya anr nga lor-eq. Nawr sharnoeq-awr nae ngaq bawle nuima maqmuiq nya, ngaq-anr gar maqbi mr mawf nya laer noeq-awr nae heulof ghae nar, aqduimaf ya oedov nga. Gar yawjeq-eu yamr par-ir nga lor-eq. Maq oedov ni dzanqtaeq taq-awr nae nuima paer paer miqdzaq keuqpuiv gar keuvni heulof-aer maqya ghae nga aqduimaf. Heulof-aer ya tsawrganr yabi anr nae tser lafkhoer boftaq-a sar-aer aqgeu jeq mr khawf ni Miqyaer-euq maeqshi mr-eu lof-aer yabi pyeuf nga lor-eq. Yawqha Miqyaer-euq maeqshi mr haw naeq-eu jeq, mr mawr naeq-eu jeq, khoer yabi pyeuf-awr nuima shawrjaev ni ghae lafkhoer Miqyaer guv-eu lafkhoer yawmuiq jeq mr jeq aqcawq mawr nae taef maqngeur. Saqlaq jawr nar heu taqjanr laer, saqlaq maqjawr nar janr laer heulof khawf taq-aer, heu-aq ngaq-anr bae daeqkaq-eu-aq ธรรมดา taef lor-eq. Tiqjeq garkawv maqnga. Ngar tiqjeq pavhaq maqjav lor-eq. Nawr yapir dawrdawr jawrgar oe-awq. Tiqjeq maqjanr ngar nawq-anr nyaef-eu maqnyaef nya ngar daqnawq maqngeur mirnae lawr. Yawkuir mya-aer narhaq ma nawr yapir dawrdawr jawrgar oe mawr nar lor-eq. Aqjox-aer nya, paqdaq daq jawrgar oe nar daqdzaq ma laer narhaq le ma nawq-anr bae lawr. Ngar nawq-anr bae maqnyaef le. Khoer-aq aryaer huiq maqnga. Ngar khawf tsawrhaq yaf, nawr khawf tsawrhaq yaf mirnae. Aerkhawf ni aryaer huiq-eu khoer-aq, iqnan aqduimaf mrluf sharluf-eu khoer Miqyaer maeqshi, Miqyaer hawluf mae laer aqduimaf siqnya-awr nae mr-eu jeq khoer aryaer huiq nga lor-eq. Yawnyir 23, 24, 25 arsaq saq-aer gar jawr boftaq nga aernar, nawr aqgeu jeq mr-eu maqkaq, nuima keuv lafkhoer mr-awr, Miqyaer-anr bae damqnaeq-eu jeq pyeuf-awr nae mr-awq jeq. Tsawrhaqzaq-anr bae bimr-eu gharduq bi hawmawr-eu gharduq maqngeur-a. Nawr yaq cu-eu maqaer, nawq-eu ya civ cu-eu maqaer, nawq-eu nymr tsov maqaer, nawq-eu yar mr-eu maqaer, yawjeq navluf, nawr Miqyaer gharduq Miqyaer noeqkeuv-awr yawmuiq jeq mr ma laer noeq taf nar heu mae lor-eq. Yawqha yaq cu-eu teujir ni Miqyaer gar mr-eu tiqjeq pyeuf mae jeq aqyuif aqnyir deuq lawr. Yawqha yaq yawmuiq-aer oeqpaq-euq ma teu yawmuiq-aer lavsav teu khawf ni, nawr yaq larwi maeq-eu lof-aer saqlaq deuq guiqlanq dawqmaeq lof-aer nawr khawf guiqlanq ya mae. Nawr yaq-anr yawmuiq muiq-aer cu yawmuiq muiq-aer bihuiq larni, nawr aqyawf-anr bae laejae naeq-eu mirnae, nawr khawf guiqlanq ya mae. Heu khawf Miqyaer gar mr-eu tiqjeq pyeuf mae aqyuif aqnyir deuq. Taqhaw teq lor-eq. Nawr yawmuiq-aer yaq cu pyeuf nya, cu huiq nya, Miqyaer lafkhoer can nya nar, Miqyaer nuikhanr shir duidui-aq, Miqyaer guiqlanq aqdui ha-anr bae bifnaeq mae lor-eq. Heugar aqduimaf taqhaw dzeur. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf Miqyaer nae oe-euq lafsawq khoer za mae jeq. Miqyaer-euq gharduq gar mrluf-eu baqda mirnae. Mir aqduimaf nae uicuiv-awr nar aqgeu jeq aryaer tseuv laf maqaer, ngar yawqjawr nav maqhaw mawr nya lor-eq. Nuima keuv keuv-aer laejae laejae janrlaf ngeur-eu jeq uicuiv taef khawf Miqyaer hawmawr luf-a. Ircuf saeqlar khawf Miqyaer hawmawr luf mae. Miqyaer guiqlanq keuv mae. Nawq-euq nuima lafkhoer laqkhaq caer mae. Nuisar of-eu jeq nawr za mae lor-eq. Heu-aq Miqyaer guiqlanq pyeuf mae. Miqyaer lafsawq aqduimaf-anr bae aqduimaf nae mr-eu lof-aer bifnaeq laf mae laer aer-eu baqda mirnae. Aerkhawf ni arsaq saq-aer gar boftaq-euq, aqgeu aqma kaq mrlaeq-eu taf nar, aqyawf nae mrlaeq lof-aer aqyawf khawf ni za mae jeq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq myavpyawq huiqnyir tiq ghaq-aer maqtser ni tiqkawv lof-aer janrdi naeqlaf-eu baqda mirnae. Teumirnae aqduimaf Miqyaer lafkhoer yawmuiq muiq-aer aqcawq dzawgeuf paq-aer daef-awq lor-e. Aqduimaf maqmuiq-eu jeq, maqngeur-eu jeq, aqduimaf heulof mr-eu taf nar, Miqyaer-euq guiqlanq aqduimaf lafkhoer maqkeuvle nya. Yawsanr jir lafkhoer guiqlanq maqkeuvle nya lor-e. Mae iqnan Jarlif heudeuq lafkhoer ghoe-awr nae, yaqmiq yaqdeuq aqdzer-aq aerdawq narhaq-awq. Aqdzer yaqdeuq yawqha-euq yaqmiq-anr yawpar gaq-awq. Yaqdeuq yawqha aqda aqma aerdawq yawmuiq muiq-aer narhaq-awq. Aqda aqma pyeuf-eu deuq jir ni yawqha zaq-anr nuima paerlar ni taqjanr nae. Hawr nae aqduimaf yaqkhav garja mr-eu deuq khawf, yawqha nuima keuv lafkhoer Miqyaer-anr bae mrnaeq-eu lof-aer yawmuiq jeq mr-awq. Heulof ghae taf nar, aqduimaf nuima keuv lafkhoer mr-eu taf nar, Miqyaer guiqlanq aqduimaf-anr bae bifnaeq laf mae. Aerkhawf ni nawr nuima maqkeuv ni yawlaeq jeq nawr mr-eu taf nar, Miqyaer khawf ni aqduimaf-anr bae aqduimaf nae mr-eu lof-aer bifnaeq laf mae laer Jarlif heudeuq lafkhoer ghoe nae aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq ma. Tiqkawv lof-aer guiqlanq sar ma lawr. Baoq-eu Sanqpaq Miqyaer-eu nawq guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq mir-a. Jarlif Gawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 18 nae 25 lafkhoer-eu gar nae ngamaf-anr Kalizaq pyeuf-eu deuq daefjeq daefkawv garkawv tafler-awr nae ngamaf-anr maeqnaeq tsovnaeq laf-eu guiqlanq huiqdui dui mir-a. Iqnan ngamaf yawsanr jir lafkhoer haqdzer-aq pyeuf-eu deuq khawf yawqha yaqmiq-anr yawpar gaq-awr, yaqmiq-aq pyeuf-eu deuq khawf yawqha aqdzer-anr yawzeu baw lafkhoer aerdawq narhaq-awr nae yawmuiq muiq-aer yawdaef daef nya ni Miqyaer nawr jawr nae cawba naeqlaf siq. Hawr nae zaqdeuq khawf aqma aqda aerdawq narhaq-awr nae aqyawfmaf Miqyaer nawq garma paw can nya ni nawr ngaeqghae-awr sheuq-aer nae bosav naeqlaf siq. Ngamaf nae ya narhaq-eu jeq yawqngaef maqbi pyeuf ni ngamaf daefzir lafkhoer gardanr coeq-awr guiqlanq za-eu garma bipyeuf lawq. Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Guiqlanq ma lor-eq, yawqha navluf Miqyaer bosav lawr.